Taram, kotor banget kacanya. Anda pergi dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai halo semuanya, balik lagi di YouTube channel Rahma Wanita TH. Halo teman-teman, gimana kabar kalian hari ini? Semoga semuanya sehat walafiat, dan buat yang sakit semoga segera disembuhkan, amin. Teman-teman, aku masih di rumah mama aku, dan ini aku mau ke pasar. Ini jalan-jalan yang aku lewatin. Sekarang aku udah sampai di pasar. Pertama-tama aku mau nyari pempek dulu, karena suami aku mesen minta beliin pempek. Jadi ini aku keliling teman-teman buat nyari pempek. Dan ini dia pempeknya, aku beli yang paling ujung kanan teman-teman, harganya 15.000 biar sekalian banyak. Terus selanjutnya aku keluar lagi dari pasar, aku mau ke tempat teman mama aku di pinggir jalan. Nah, ini namanya Ibu Romi, dia di sini jual bumbu-bumbu gitu teman-teman. Nah, aku beli cengkeh dan juga bunga lawang untuk buat ramuan untuk anak aku. Di sini bunga lawangnya itu harganya 2.500 satu bungkus, dan untuk cengkehnya harganya 5.000. Kok 5.000? 2.000 maksudnya. Nah, selanjutnya aku ke tempat teman mama aku lagi yang jualan tempe. Aku ambil tempe, terus pas jalan pulang, suami aku juga lagi jalan masuk mau ke rumah mama aku. Jadi ketemu di jalan gitu teman-teman. Ya udah, akhirnya kita bareng-bareng deh. Terus setelah itu aku bawa belanjaan yang tadi aku belanja di pasar ke belakang, terus aku taruhin. Habis itu aku mau menghampar si tempe-tempe, karena tadi tuh tempenya belum jadi banget ya teman-teman. Jadi ibu itu yang jualan tempe itu hari ini nggak jualan, jadi itu dagangan adiknya gitu kalau nggak salah deh. Habis itu tempenya itu belum jadi. Jadi udah nih aku hamparin aja biar nanti sorenya itu langsung jadi gitu. Jadi kayak disusun sejajar gitu ya, nggak ditimpah-timpah. Nah, habis itu aku langsung cuci tangan. Aku mau ngewadahin pempek yang tadi aku beli. Nah, ini nih sebungkus ini harganya 15.000 teman-teman. Terus ini mau aku wadahin ke wadah Tupperware biar nanti pas mau menggorengnya dari wadah aja gitu. Tapi sebelum aku megang si pempeknya gitu, aku cuci tangan dulu dong teman-teman ya, biar makin bersih, baru nanti aku bisa ambil pempeknya. Dan ini anak aku lagi ngajarin mama aku ceritanya. Bihijarotim min jil. Nah, aku lanjut lagi. Ini aku ambil Tupperware di bawah itu, di lemari bagian bawah gitu. Aku mau ngewadahin tuh. Jadi tangan aku kan buat megang pempeknya, jadinya biar lebih bersih gitu. Habis itu aku wadahin ke Tupperware. Nanti mau aku goreng juga sebagian. Ini aku cuci tangan lagi. Ada nggak sih yang kayak gitu? Megang apa dikit, cuci tangan. Misalnya nih ya, masak ngupas bawang dikit, habis itu cuci tangan, dilap. Terus nanti ngupas ngiris bawang gitu dicuci tangan, lap. Aku selalu kayak gitu loh. Jadi di kamar mandi. Jadi kalau masak itu tuh bisa berkali-kali cuci tangan. Nah, ini selanjutnya aku goreng ya pempeknya sebagian. Habis itu ini di sini aku mau buat lenggang teman-teman. Jadi lenggang itu adalah pempek yang dicampur dengan telur gitu. Jadi kita kayak buat telur dadar tapi di dalamnya ada pempeknya. Itu pertama tadi aku kocok dulu telur, terus kasih garam sedikit ya. Habis itu aku potong-potong, tapi ini nggak aku potong-potong, aku cuel-cuelin ya si pempek yang udah aku goreng itu. Terus aku aduk. Nah, ini langsung aku goreng aja ke kuali tuh kayak gini nih. Habis itu ini udah jadinya nih lenggangnya. Nah, ini pempeknya. Nah, ini untuk makan suami aku, tapi pempeknya buat makan kita sama-sama juga. Habis itu nanti kalau ini tinggal goreng lagi kan, pempeknya masih ada. Selanjutnya itu aku mau buat ramuan yang untuk anak aku. Ini aku lihat resep JSR itu untuk batuk berdahak, karena anak aku lagi batuk berdahak. Nah, ini dia caranya. Pertama aku mau rebus air 1,5 gelas saja. Disuruhnya 300 ml, tapi aku kira-kira aja 1,5 gelas gitu ya. Ini satu. Dan ini setengah gelasnya. Terus aku hidupin. Nah, ini bunga lawang. Aku pakai 3 karena yang satunya gede, makanya yang satunya aku kasih kecil. Pokoknya ini 3 biji. Terus yang ini tuh setengah sendok, satu sendok teh. Tapi mama ini nggak tahu sendok tehnya di mana, jadi aku kira-kira setengah sendok. Ini aja setengah sendok makan ya. Tadi aku hitung sekitar 17 teman-teman, pas aku hitung setengah sendok ini 17 biji cengkehnya ya. Nah, nanti ini kita rebus. Ini langsung aku masukin aja ya ini cengkehnya. Dan ini bunga lawang, tinggal kita rebus.
Nah ini udah mendidih, langsung aku matiin aja. Habis itu tinggal masukin ke gelas, terus tunggu sampai airnya agak hangat, baru nanti kita masukin madu. Nah ini Al mau masukin madunya ya nak ya. Ya semana sesuai selera, tapi jangan terlalu banyak juga nak. Udah dikit. Udah jangan kebanyakan sayang. Dah diaduk. Sini angkat ya. Aduk. Bentar dipegang pakai tangan, takut tumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, melalui air ini jadikanlah untuk penyembuh batuk Al, biar Al sehat, amin. Yang itu nanti aja, itu punya Manda. Nggak apa-apa. Nggak usah nanti aja kalau ini. Ikutan. Ini sisanya sayang aku, jadi aku kasih air panas. Nggak usah nanti, ini masih panas. Ikutan aja loh. Nah, Al minum ya. Dan sekarang ini udah siangnya, aku lagi kumpul arisan sama teman putih abu aku gitu ya. Jadi di geng putih abu. Sebenarnya aku tadinya udah nggak mau datang, cuman kata suami aku ya udah datang aja deh. Jadi dia yang nunggu anaknya gitu. Jadi 1,5 jam gitu aku untuk ke acara ini, acara makan-makan dan juga ya arisan lah biasa kayak mana ya arisan ya. Habis itu ini aku udah pulang lagi, jadi cuma 1,5 jam aku pulang lagi. Ini yang baju tadi aku pakai untuk arisan, tapi aku mau pergi lagi sama suami aku. Pertama-tama kita ke ATM dulu, itu suami aku lagi ngambil duit, terus kita mampir ke Alfamart. Ini suami aku beli Rexona, terus aku lihat ada Konicare untuk obat nyamuk gitu ya, yang untuk anti nyamuk. Di sini itu lagi promo dari harga 55 menjadi 38.000. Tapi ternyata kata suami aku pas bayar harganya tetap normal dong. Ya ampun, tahu kayak gitu. Sebenarnya ini bisa dikomplain ya, tapi ya udahlah. Oh iya, kemarin kan masaknya yang ini, nah sekarang yang ini. Enak lah kemarin. Enak lah, ini vanilla. Lagi murah tuh, 11.300. Sampai guys yang ngantri beli minyak. Nih aku beli Alfamart terus ke Indomaret dong. Selanjutnya mau jalan pulang, mampir dulu di Pasar Jatimulyo untuk beli mie kuning. Suami aku lagi pengen mie kuning. Nah habis itu kita mampir lagi ke Alfamart, Indomaret. Pokoknya entah berapa Alfamart dan Indomaret kita mampirin karena suami aku lagi cari kue tiaw. Nggak tahu ya, dia nggak tahu dari mana deh. Pokoknya dia pengen cari kue tiaw ini dan susah banget carinya. Tapi akhirnya ketemu juga dan dia seneng banget tuh. Lagi bayar. Cepat. Mana sih, coba lihat. Mana? Oh ini. Apa beli lah. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman videonya. Terima kasih udah nonton video ini sampai habis. Terima kasih udah kasih like dan subscribe YouTube channel Rahma. Dan buat kalian yang gak mau ketinggalan dengan video Rahma, jangan lupa aktifkan loncengnya juga. Jangan lupa tonton video lainnya. Nah ini pas masak-masak ini nanti bakal aku upload di TikTok aja ya teman-teman ya. Terima kasih udah nonton video ini dan jaga kesehatan ya semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.